Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Accá, bicibbar, 1 tarík August 2024. Aijjar hóboror surhí. Arkan State Maungdaw cóoror lare hámla, Rohingyar moutor luksan. Hamasor zimmadaror sófor Iranot, mout. Indiyar hókumotor nafiroti Rohingyare zulum goríbor. Kerelar faní banor cót maincór mout. Myanmar military chifor powerre baranot decór luksan. Bormar decóttar aró Cainar hókumotore military sáñt nodibor. Amerikanar hókumotor parliamentor dhaiyór modot Bormar decóttar PDF ore. Myanmar Arkan State Maungdaw cóoror Haindafara Murutugri ziyán Nakaka 5 teromore military de Mokhadiya dujri dhai e loiyóna larái óiye de íbar modé Rohingyar torfóttun hátiyar dujri de military 300-or uore foijjonto mout óiye de iín Bangladecór kemor bíditti bola zuri dóriyana ainné de héndilla gura fuaindór lac bicí faa giyé bóliyo Mok hátiyar dujjire dhaiye elan goijjé de híyanor fúañtiyana. Military yó becá bicí mout óiye de híyanor fúañtiyana. Haindafara hóde híyanor modé háwai jáñs tinnalla hámla gorí baade yó military nakamiyab óiyena gáñthire félaiyena fissá giyé de héndilla asé de híyanor fúañtiyana. Maungdaw cóoror modé héndilla military de Mok hátiyar dujjire dhaiye larái hámla goijjé de ibát Mok edde Rohingya edde oinno koum ókkol becá bicí luksan óiye de éçe bíditti Rohingya ókkol nizor janoré basaibálla héndilla becá bicí Bangladecót faraibálla yó kucíc gorí de hálotor modé jan ókkol becá bicí hári giyé de híyanor fúañtiyana. Héndilla Maungdaw de Bútidongor modé yó ehón Rohingya ókkol becá bicí dhor de ferecani edde héndilla Rohingyar fuain ókkol military modé sáñt diyé bóli hoi mabola loiyóna héndilla Mok bagi dhaiye becá bicí Rohingyar fuain ókkol dóredde hálot loiyóna mojbur ói decóttun neeli zaibálla becá bicí kucíc gorédde héndilla asé. Yián óiye de Myanmar Maungdaw report. Palestine Gazar ek lombor Hamasor zimmadar Mujahed Ismail Haniya Iranor rajdán Teheranor modé Iranor noiya president Masudor powerre gosí loibor yadgari dinor modé uiththé de hálotor modé Israelor torfóttun guli maranor zoriya Ismail cóhid óiye bóliyo héndilla Hamasor torfóttun elan goijjé. Ar híbar bodir lacoré Iranor modé gór ekkánot faiyé de híyanor fúañtiyana. Mabola yiánor modé Israelor hát asé bóli hoi hoileyó ehón aijjó sáf gorína sóiyi sóbutore lot nofaileyó Iranor bútore hámla goijjé de mabola yiánor uore mummoikká Iranor hókumotor torfóttun tahkikat gorí sóiyi sóbutore tuwai loibolla kucíc gorí zaibou de yiánor fúañtiyana. Héndilla Israelor Prime Minister Netanyahur torfóttun Hezbollar military zimmadar ekzon cúkkuroreyó aziya plane loi hámla goríyena mari félaiyé bóliyo héndilla Hezbollah de Israelor torfóttun elan goijjé. Héndilla Israele din bodin Iran edde Hezbollah de héndilla Gazar becá bicí dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol din bodin hámla gorí mari félaidde yiánor modé becá bicí luksan edde dhoror mukabela de yián asé bóliyo Arob dec edde héndilla duniyar siyasi dhaidhor ókkole bafa sinta gorér. Yián óiye de Iran report. Indian Prime Minister Modir BJPr hókumotor Assamor Chief Minister Sarmar torfóttun zibáye becá bicí Israelottú aró Musolmanore naforot goré de héndilla Chief Minister Sarmaye Indiyar bordarore koros gorí héndilla becá bicí Rohingya ókkol Indiyar zobinor bútore góledde inore rukíballa de foreign action loiyóre gireftar goríballa bóli Assamor Chief Minister torfóttun hókumotor de fulicor dhaik ókkolore aros goijjé. Héndilla Indiya de Bangladecór bordaroré koros gorí gólodde Rohingya inor zoriya añárar decór óre foijjonto luksanadde ferecanir mukabela gorá foredde héndilla Rohingya inoré foren dóribolla buli hókum goijjé dé hálot loiyóre héndilla West Bengal edde Jakarkhan hoóde zaga hínor modé Rohingya ókkol gólodde hítararé rukédde héndilla nái buli hoiyóre West Bengalor hókumotor hañsé yó mozbutor sáte hosórbon diyé dé yíanor fúañti yóre. Muúmikká Indiyar bútore Rohingya ókkolottún zane basi tákonor modé bicí muckilor hálot loi mukabela gorá foribó dé héndilla hálotot dehá zar. Yían óiye dé Indiyar riport. Indiyar Kerala state Wayanad cóoror modé faní banadde faáror haindá báñgonor zoriya 150or uore foijjonto maincór moot ói zaga híyanottún 8000or uore foijjonto maincóre lara foijjé buli yó Wayanador Chief Minister raittor hottún ferecanir sáte elan goijjé dé yíanor fúañti yóre. Wayanador maincólla buli 105 kurul foijjonto muúmikká thiañ taráre modot gorí zaibolla toiyarit loiyé buli yó Chief Minister torfóttun elan goijjé. Héndilla Indiyar BJPr hókumotor Home Minister Amit Shah torfóttu yó guzori giyé dé háftar modé yó Wayanador modé héndilla faáror haindá de zór óibo dé héndilla alamotor uore húñciyari diyé dé asé buli yó hoiyé. Wayanador modé faní banadde faáror haindá báñgonor zoriya becá-becí héndilla fara ókkol háñzi giyé dé héndilla sóbut ó lot faa giyé. Yían óiye dé India riport. Myanmar rajdán Naypyidaw modé military councilor daittor hottún military chief Min Aung Hlaing e toitta president loiyóre muúmikká aró 6 macolla power ore bará diya giyé buli hoi military councilor daiye aziya Naypyidaw bútottin ekzone elan goijjé. Power ore barái diyé dé ér bútore August macor 1 tarík lóti cúru goríne aiyédde 2025 January 21 tarík foijjonto power ore luwa giyé dé yíanor fúañti yóre. Military chief Min Aung Hlaing e toitta raza bonilé yó Bormar bútore ehónor thaimor modé hána fina loi, faní ban loi, larár mukabela loi decóitta ókkol becá-becí búka tirecca mukabela gorá foredde yíanor fúañti yóre power ore aró 6 mac barái dé hálot loi muúmikká Bormar bútore aró becá-becí luksanadde decóitta ókkolottún mukabela gorá foribó dé yíanor fúañti yóre muúmikká Bormar hálot aró hóraf óit fare buli yó siyasi dhaidor ókkole sinta goré. Naypyidaw modé boithókot mocora goijjé dé híbar modé military chief Min Aung Hlaing adde dui lombor military chief Su Wang adde héndilla military councilor defence minister Thaung Saing adde héndilla aró parliamentor zimmadar ókkol loi yó mocora goijjé. Yían óiye dé MRT riport. Bormar decóitta ókkol baár decór modé foóñiccá dé American, British or modé miliyóre héndilla Chainar President Jinping or hókumotor torfóttun Bormar military council loi miliyóre ham nogoríbolla de military re modot nogoríbolla buli Chainar hókumotore British or modé decóitta ókkole miliyóre hortal goijjé dé yían zana giyé. Héndilla Chainaye modot gorónor zoriya Bormar bútore becá-becí decóittar uore military torfóttun luksan ókkol foóñsai aiyé dé yíanor fúañti yóre. Decóittar fúañti democracy r uzu sáñt dibolla buli Chainare aros goijjé dé yíanor fúañti yóre. Héndilla MNDAA torfóttun Chan State or Laicho hóde cóor yíanoré kobza goijjé dé hálotor modé Chaina ókkolor ham horos asé dé hínoré luksan nofoóñsai hefazot rakíyore zaibo buli yó MNDAA torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti yóre. NUG toitta President Duwa Lashi torfóttu yó héndilla Bormar bútore NUG e kobza gorí raikké dé héndilla zaga ókkolor modé sóli rakíbolla de muúmikká gura Naypyidaw re hámla gorí loi fare dé héndilla torika loi ham gorí zaibolla buli yó aros goijjé. Yían óiye dé China NUG riport. Americanor hókumotor parliamentor daittor hottún Bormar NUG r hókumotor PDF ókkole military loi mukabela gorí aiyé dé ítarar uore modot gorí zaibolla buli President Joe Biden or hókumotore aros goijjé. Héndilla Americanor parliamentor democracy r zimmadar ókkolor bútottin Mister Ben Cardin de Jeff Merkley de héndilla Republican Party zimmadar Todd Young edde Mitch McConnell edde James Risch ottur hottún muúmikká Bormar NUG PDF or dai ókkolore lagedde héndilla zoruri sis ókkol modot gorí muúmikká democracy boni aibólla de muúmikká Bormar decóittar fúañti Republican zimmadar McConnell ottur hottún hámica modot gorí zaibo de yíanor fúañti President Joe Biden or hókumottor hottí NUG de NLD r hókumot loi taallukot rakí decóitte saádde hítarar uore modot gorón beca beci zoruri buli yó hoiyé. Héndilla Americanor Foreign Minister Antony Blinken ottur hottí yó Bormar decóittar fúañti lagatar modé hátiyar dóijjé dai ókkolore modot gorí zaibolla buli NDAA noiya kanun uggúa pas goijjé de íbar modé Bormar decóittar fúañti lagatar modé sáñt dibálla buli Americanor hókumotor parliamentor dai ókkole kucíc gorér. Yían óiye de US report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.